Señor, ábreme los labios. Y mi boca proclamará tu alabanza. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre, al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Aleluya. Cristo se nos ha aparecido. Venid a adoradle. Cristo se nos ha aparecido. Venid a adoradle. Venid, regocijémonos en el Señor, cantemos con júbilo las alabanzas de Dios, Salvador nuestro. Corramos a presentarnos ante su acatamiento, dándole gracias, y entonándole himnos con júbilo. Cristo se nos ha aparecido. Venid a adoradle. Porque el Señor es el Dios grande, y un Rey más grande que todos los dioses. Porque en su mano tiene toda la extensión de la tierra, y suyos son los más encumbrados montes. Venid a adoradle. Suyo es el mar, y obra es de sus manos, y hechura de sus manos es la tierra. Venid, pues, adorémosle, postrémonos, derramando lágrimas en la presencia del Señor que nos ha creado, pues Él es el Señor Dios nuestro, y nosotros el pueblo a quien Él apacienta, y ovejas de su grey. Cristo se nos ha aparecido. Venid a adoradle. Hoy mismo, si oyereis su voz, guardaos de endurecer vuestros corazones, como sucedió, dice el Señor, cuando provocaron mi ira, poniéndome a prueba en el desierto, en donde vuestros padres me tentaron, me probaron y vieron mis obras. Venid a adoradle. Por espacio de 40 años estuve irritado contra esta generación, y dije, siempre está descarriado el corazón de este pueblo. Ellos no conocieron mis caminos, por lo que juré airado que no entrarían en mi reposo. Cristo se nos ha aparecido. Venid a adoradle. Gloria al Padre, al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Venid a adoradle. Cristo se nos ha aparecido. Venid a adoradle. De un rey Dios, cruel Herodes, ¿por qué la venida temes? No quita reinos mortales quien da los reinos celestes. La estrella que habían visto, siguiendo los magos vienen, a la luz con la luz buscan, dones como a Dios le ofrecen. Toca el celestial Cordero aguas de pura corriente, lavándonos, purifica los pecados que no tiene. Nueva clase de portento, hidrias de agua se enrojecen, y mandadas echar vino, en vino el agua convierten. A ti, Jesús, demos gloria, que apareciste a las gentes, con el Padre y Santo Espíritu, por siglos y eternamente. Amén. El Señor estableció una norma para Jacob, dio una ley a Israel. Escucha, pueblo mío, mi ley y ten atentos tus oídos para percibir las palabras de mi boca. La abriré profiriendo parábolas, diré cosas recónditas desde el principio del mundo, las cuales las hemos oído y entendido, y nos las contaron ya nuestros padres. No las ocultaremos a sus hijos, lo contaremos a la futura generación, publicaron las glorias del Señor y los prodigios y maravillas que había hecho. Él estableció alianza con Jacob y dio la ley a Israel. Todo lo cual mandó a nuestros padres que lo hiciesen conocer a sus hijos, para que lo sepan las generaciones venideras. Los hijos que nacerán y crecerán, lo contarán a sus hijos. A fin de que pongan en Dios su esperanza, y no se olviden de las obras de Dios y guarden con esmero sus mandamientos, para que no sean como sus padres, generación perversa y rebelde, generación que nunca tuvo recto su corazón, ni su espíritu fiel a Dios. Gloria al Padre, al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. El Señor estableció una norma para Jacob, dio una ley a Israel. Hizo portentos a vista de sus padres. Los hijos de Efraín, diestros en tender y disparar el arco, volvieron las espaldas el día del combate. Habían faltado al pacto con Dios, y no habían querido seguir su ley. Se olvidaron de sus beneficios, y de las maravillas que obró a la vista de ellos. Delante de sus padres hizo portentos en la tierra de Egipto, y en las llanuras de Tanis. Rompió el mar por medio, y los hizo pasar, y contuvo las olas como muros. Y los fue guiando de día por medio de una nube, y toda la noche con resplandor de fuego. En el desierto hendió una peña, les dio para beber como un caudaloso río, pues hizo brotar de una roca caudales de agua, que corrieron a manera de ríos. Gloria al Padre, al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Hizo portentos a vista de sus padres.
El Señor abrió las compuertas del cielo, hizo llover sobre ellos maná. Ellos volvieron, sin embargo, a pecar contra él. En aquel árido desierto provocaron la ira del Altísimo, tentaron a Dios en sus corazones, pidiendo comida según su antojo. Y hablaron mal de Dios, y dijeron, ¿por ventura podrá Dios preparar una mesa en el desierto? Porque él dio un golpe en la peña y salieron aguas, y se formaron torrentes caudalosos, ¿podrá también dar pan y poner una mesa a su pueblo? Lo oyó el Señor, y se irritó, se encendió el fuego de su cólera contra Jacob, y subió al punto su indignación contra Israel, porque no creyeron a Dios ni esperaron de él la salud. Siendo así que dio orden a las nubes que tenían encima, y abrió las puertas del cielo, y les llovió el maná para comer, dándoles pan del cielo. Pan de ángeles comió el hombre. Les envió víveres en abundancia. Retiró del cielo el viento meridional, y sustituyó con su poder el ábrego. E hizo llover sobre ellos carnes en tanta abundancia como polvo, y aves volátiles como arenas del mar, aves que cayeron en medio de sus campamentos, alrededor de sus tiendas, con lo que comieron y quedaron ahitos, y satisfacieron su deseo, y quedó cumplido su antojo. Aún estaban con el bocado en la boca, cuando la ira de Dios descargó sobre ellos, y mató a los más robustos del pueblo, acabando con lo más florido de Israel. Gloria al Padre, al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. El Señor abrió las compuertas del cielo, hizo llover sobre ellos maná. Dio est sur Oca, el Altísimo est sur Redentor. A pesar de todo esto pecaron nuevamente, y no dieron crédito a su milagro. Y así su día se desvanecieron como humo, y se acabaron muy presto los anneaux de su vida. Cuando el Señor hacía en él mortandad, entonces recurriant a él, y volviant ainsi, y acudiant sollicito a buscarle. Y se accordaban que Dio est su amparo, y que el Dio Altísimo est su Redentor. Pero le amaron de boca, y le maintiront con su langa, puis su corazón no fut sincero para con él, ni fueron fiel a su alianza. El Señor est misericordioso, le perdonaba su pecado, y no acababa del todo con elo. Contuvo muchísima veces su indignación, y no dio lugar a todo su enojo, acordando de que son de carne, un aliento fugaz que pasa y no torna. Oh, cuanta veces elo irritaron en el desierto. Cuanta elo provocaron a ira en aquel erial. Y volviant de nuevo a tentar a Dio, y a exasperar al Santo de Israel. Gloria al Padre, al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Dio es sur Oca, el Altísimo es su Redentor. El Señor los rescató de la opresión. No se acordaron de elo que hizo el día aquel en que los rescató de las manos del tirano. Cuando ostentó su prodigio en Egipto, y su portento en los campos de Tani. Cuando convirtió en sangre los ríos y demás aguas para que los egipcios no pudieran beber. Envió contra esto todo género de mosca que los consumizan, y rana que los hostigazen. Entregó su fruto al pulgón, y su sudor a la langosta. Les destruyó las vinas con granizo, y los árboles con helada. Y exterminó con el pedrisco su ganado, y abrasó con rayo toda su posesión. Descargó sobre él la colra de su enojo, la indignación, la ira y la tribulación, que le envió por medio de ángeles malo. Dio curso libre a su ira, no perdonó su vida. Incluso a su animal envolvió en la misma mortandad. Hirió de muerte a todo los primogénitos del pez de Egipto, las primicias de todo su trabajo, en las tiendas de los descendientes de Cam. Entonces sacó a los de su pueblo como oveja, y los guió como una grey por el desierto. Y los condujo lleno de confianza, quitandol todo temor, mientras que a su enemigo los sepultó en el mar. Y los introdujo después en el monte de su santificación, monte que adquirió con el poder de su diestra. Al entrar elo arrojó de allí las naciones. Y les repartió por suerte la tierra, distribuyéndosla con cuerda de medir. Y colocó las tribus de Israel en las tiendas de aquella gente. Mas elo se rebelaron, y tentaron de nuevo y exasperaron al Dio Altísimo, y no guardaron su mandamiento. Ant bien, le volviron la espalda, y se rebelaron, semejant a su padre, falsearon como un arco torcido. Lo incitaron a ira en su colado, y con el culto de los ídolos, elo provocaron a celos. Gloria al Padre, al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. El Señor los rescató de la opresión.
Dio construyó su santuario en la tierra. Lo oyo Dio, y se indignó, y rechazó totalement a Israël. Y abandonó el tabernaculo de Silo, aquel tabernaculo donde había tenido su morada entre los sombres. Y abandonó a su valiant al cautiverio, toda su gloria la puso en poder de los enemigos. Y no haciendo y acaso d'un pueblo que era su herdad, le entregó al filo de la espada. El fuego devoró su joven, y su virgen no furon lorada. Perecieron a cuchillo su sacerdote, y nadie loraba a su viuda. Entonces despertó el sonor, como d'un sueno, como un valiant soldado vencido por el vino. E hirió el sonor a su enemigo en la espalda, los cubrió de oprobio sempiterno. Y desechó el tabernaculo de José, y no eligió morar ya en la tribu de Ephraim. Sino que eligió la tribu de Juda, el monte Sion, su preferido. Aquí, en esta tierra que habías jurado por todo los siglos, edificó su santuario único y fuerte como asta de unicornio. Y escogió a su siervo David, sacándole de entre los rebanos de oveja cuando la sapasant tabac con su cria, para que pastoreas a los hijos de Jacob, su siervo, a Israel, herencia suya. Y los apacinto con la inocencia de su corazón, y los gobernó con la sabiduría y prudencia de su acción. Gloria al Padre, al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Dio construyó su santuario en la tierra. Socorreno, Dio Salvador nuestro, y perdona nuestro pecado. Oh Dio, los gentil han entrado en tu herdad, han profanado tu santo templo, han reducido Jerusalén a ruina. Los cadáveres de tu siervo los han arrojado para pasto de la save del cielo, han dado las carnes de tu santos a las bestias de la tierra. Como agua han derramado su sangre alrededor de Jerusalén, sin que hubies quien los sepultase. Somo el objeto de oprobio para con nuestro vecino, el escarnio y la mofa de los que nos rodean. Hasta cuando, Senor, durará tu implacable enojo? Hasta cuando ardrá como fuego tu celo? Descarga tu iras sobre las naciones que no te conocen, y sobre los reinos que no adoran tu nombre. Puis han asolado a Jacob y devastado su morada. No te acuerdes de nuestra antigua maldad, que se anticipe a favor nuestro cuanto ante tu misericordia, puis no al amor reducido a una extrema miseria. Ayúdanos, oh Dio, Salvador nuestro, y por la gloria de tu nombre librano, Senor, y perdonano nuestro pecado por amor de tu nombre. No si que se diga entre los gentiles, donde está el Dio de Ezo? Brille, puis, entre las naciones, y ve en nuestro ojo la venganza que toma de la sangre de tu siervo, que ha sido derramada. Asciendant ante tu acatamiento los gemidos de los encarcelado. Conserva con tu brazo poderoso los hijos de aquelo que han sido sacrificado a la muerte. Pagal, Senor, a nuestro vecino con mal siete veces mayor, por las blasfemias que contra ti han vomitado. Entre tanto nosotros, pueblo tuyo y oveja de tu gré, cantaremo perpetuamente tu alabanza, de génération en génération anunciaremo tu gloria. Gloria al Padre, al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Socorreno, Dio Salvador nuestro, y perdona nuestro pecado. Yo sois el Senor Dio tuyo, que te saqué del pez de Egipto. Regocijao, alabando a Dio nuestro protector, celebrad con jubilo al Dio de Jacob. Antona salmo, tocad el pandro, el armonioso salterio junto con la citara. Tocad las trompta el novilunio, el grand dia de vuestra solemnidad. Puis es un precepto dado a Israel, y un rito instituido por el Dio de Jacob. Le impuso para que sirviese de memoria a los descendientes de José, al salir de la tierra de Egipto, cuando huaron una langa desconocida. Liberó su hombro de las cargas, y su mano de las espuerta con que serviant en la sobra. En la tribulación, dais el sonor, me invocast, y yo te libré. Te oí benigno en la oscuridad de la tormenta. Te pus aprueba junto a las aguas de la contradiction. Escucha, pueblo mio, y yo te instruiré. Ô Israël, si quieres obdecerme, no tendrei un Dio extrano, no adorarei a Dios extranjero. Porquio soit el Senor Dio tuyo, que te saqué de la tierra de Egipto. Abre bien tu boca, que yo te saciaré plenamente. Pero mi pueblo no quiso escuchar mi voz. Los hijos de Israël no quisieron obdecerme. Y así los abandoné,
de Jandolo hier en pos de los Dezeo de su corazón, y seguir su devaneo. Ah, si mi pueblo me hubies wado a mí, si hubiesan seguido los hijos de Israel por mi camino. Como quien no has nada, en un momento habría yo humillado a su enemigo, y descargado mi mano sobre su perseguidor. Pero, los enemigos del Senor le faltaron a la promesa, y el tiempo de Elo sera eterno, a pesar de haberlo alimentado con flor de harina, y saciado con miel silvestre. Gloria al Padre, al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Yo sois el Senor Dios tuyo, que te saqué del pays de Egipto. Senor, no te esté calado, que tu enemigo levantant la cabeza. Oh Dios! Quien est semejant a ti? No esté así en silencio, no te contanga, Dios mío. Y aves cuanto ruido metant tu enemigo, y como andan con la cabeza erguida los que te aborrecen. Urdiront contra tu pueblo malvado designo, y han maquinado contra tu santos. Veni, digeront, y borremo es esa gente de la lista de las naciones, y no quede más memoria del nombre de Israel. Por este motivo todo unanime se han coligado, a una se han confederado contra ti los idumeo y los ismaelita, Moab y los agareno, Jebal, Amon y Amalek, los filisteo con los tirio. Se unió también con Elo el Asirio, y se hizo auxiliador de los hijos de Lo. Pero tu, Senor, haz con Elo que con los Madianita y con Sisara, Elo mismo que con Jabin en el torrent de Sison. Pereciront Elo en Andor, viniront a parar a ser estiércol para la tierra. Trata a su caudillo como a Oreb y Zeb, y como a Zebe y a Salmana, a todo su principe, los cual han dicho, apodrémonos del santuario de Dios como herdad que no pertenece. Agítalo, oh Dios mío, como a una ruda, o como la hojarasca al soplo del viento, como fuego que abrasa una selva, cual lama que devora los montes, así los perseguirá con el soplo de tu tempesta, y en medio de tu ira los aterrará. Cubre su rostro de ignominia, que así, ô Senor, reconnaîtront tu nombre. Que se averguant sang, y chon conturbado para siempre, que dans confundido, y perezcan. Y conozcan que tu nombre es el Senor, y que solo tu eres el Altísimo en toda la tierra. Gloria al Padre, al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Senor, no te esté calado, que tu enemigo levantant la cabeza. Los reyes de Tarsi y de la Sisla le pagaront tributo. Los reyes de Saba y de Arabia le ofreceront su don. Padre nuestro, que está en los cielos, santificado si tu nombre, venga a nosotros tu reino, hagas tu voluntad así en la tierra como en el cielo. El pan nuestro de cada día danosloy, perdonano nuestra deuda, así como nosotros perdonamos a nuestro deudor, no nos dejes caer en tentación, mas librano del mal. Que nos auxilie la clemencia y misericordia de aquel que vive y reina con el Padre y el Espíritu Santo por los siglos de los siglos. Amén. Dignat, Senor, dar tu bendición. Dios Padre Todopoderoso tenga piedad y misericordia de nosotros. Amén. Toda persona esté sujeta a las potestad superior. Porque no es potestad que no provenga de Dios, y Dios ha establecido las que es. Por el cual, quien desobedece a las potestad, a la ordenación de Dios desobedece. De consiguiente, los que tal hacen, et lo mismo se acarrean la condensación. Mas los principes no son de temer por las buenas obras que se hagan, sino por las malas. Quier tu no tenais que temer nada de aquel que tiene el poder? Pu obra bien, y merecera de el alabanza, porque es un ministro de Dios para tu bien. Tu, Senor, ten piedad de nosotros. Demos gracia a Dios. Tres son los presentes preciosos que los magos ofreciront al Senor en este día, y contienen en si divino misterio. En el oro se muestra el poder del rey, en el incienso nos proponant al grand sacerdote, y en la mira nos indiquant la sepultura del Senor. Los magos venraront en la cuna al autor de nuestra salvación, y le ofreciront de su tesoro místico don. En el oro se muestra el poder del rey, en el incienso nos proponant al grand sacerdote, y en la mira nos indiquant la sepultura del Senor. Dignat, Senor, dar tu bendición. Que Cristo nos conceda el gozo de la vida eterna. Amén. Pero si hace el mal, tem, que no en vano leva la espada. Es ministro de Dios, vengador para castigo del que obra el mal. Por eso es preciso somters,
no solo por temor del castigo, sino por conciencia. Pagadl, pu, los tributo, que son ministro de Dio constantement occupado en eso. Pagad a todo el que debe, a quien tributo, tributo, a quien aduana, aduana, a quien temor, temor, a quien honor, honor. Tu, sonor, ten piedad de nosotros. Demo gracia a Dio. En format de paloma se vio al Espíritu Santo, hizo y la voz del Padre, este mi hijo amado, en quien tengo puesta toda mi complacencia, los cielos se abriront sobre él, hizo y la voz del Padre. Este mi hijo amado, en quien tengo puesta toda mi complacencia. Gloria al Padre, al Hijo, y al Espíritu Santo. Este mi hijo amado, en quien tengo puesta toda mi complacencia. Dignat, sonor, dar tu bendición. Que Dio encienda en nuestro corazón el fuego de su amor. Amen. No estei en deda qu'on a dit, sino en la del amor mutuo, porque quien ama al prójimo a cumplido la ley. Pu aquello de no adulterará, no matará, no robará, no codiciará y cualquier otro precepto, en esta sentencia se resume, amará al prójimo como a ti mismo. La caridad no obra el mal del prójimo. Pu, la caridad la plenitud de la ley. Tu, sonor, ten piedad de nosotros. Demo gracia a Dio. A ti, ô Dio, alabamo, a ti, ô sonor, te confesamo. A ti, Padre eterno, reconos y venera toda la tierra. A ti todo los ángeles, a ti los cielo y toda las potestad, a ti los querubín y serafín, clamant sin césar, santo, santo, santo el sonor Dio de los ejércitos. Le no est en los cielo y la tierra de la majestad de tu gloria. A ti el glorioso coro de los apostol, a ti la vénérable mujdumbre de los profta, a ti alaba el numeroso ejército de los martyrs. A ti la iglesia santa confisa por toda la redondée de la tierra, por Padre de inmensa majestad, y que debe ser adorado tu verdadero y único Hijo, y también el Espíritu Santo Consolador. Tu, ô Cristo, er Rey de la gloria. Tu, el Hijo sempiterno del Padre. Tu, para rescatarnos te hiciste ombre, y no tuviste ameno encerrarte en el seno de una virgen. Tu, destruido el imperio de la muerte, abriste a los fiel el reino de los cielos. Tu estás sentado a la diestra de Dio, en la gloria del Padre. Y de ali cremo que vendrá a juzgarnos. Por esto te suplicamos socorra a tu siervo, a quien con tu sangre preciosa redimiste. Haz que en la eterna gloria seamos del número de tus santos. Salva, sonor, a tu pueblo, y bendis a tu herencia. Y gobiernalo, y ensalzalo para siempre. Todo los dia te bendecimo. Y alabamo tu nombre en los siglos, y en los siglos de los siglos. Dignat, sonor, conservarnos sin pecado en este dia. Ten, sonor, piedad de nosotros, si, ten de nosotros piedad. Descienda, sonor, tu misericordia sobre nosotros, pupusimo anti nuestra esperanza. Anti, sonor, esperare, nunca seré confundido. Sonor, escucha nuestra oración. Y leg a ti nuestro clamor. Oremo. O Dio que en este dia has revelado tu Hijo a todas las nación por medio de la estrella. A quien ya te conocemos en la fe conduceno hasta el resplandor de tu luz. Por el mismo sonor nuestro Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina en la unidad del Espíritu Santo, Dio, por todo los siglos de los siglos. Amen. Sonor, escucha nuestra oración. Y leg a ti nuestro clamor. Bendigamo al sonor. Demo gracia a Dio. Las almas de los fieles, por la misericordia de Dio, descansen en paz. Amen.